Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Ноябриин 11, 2022. Мигэмэр. Хүхэ бишыхан үдэр табан шара мэнгэтэй, галда һуудалтай. Энэ үдэр Бурхан багшын 33 бурханай газарһаа ерэһэн үдэр. Хабаб дэжээн. Нүгэл буян хэбэл, 100 дахин олон болохо. Эжынэрээ хүндэлхэдэ, баярлуулхада ехэ һайн. Энэ үдэр эдеэ хубсаһа, хунар абахада, үргэлэ хэхэдэ, буян хэхэдэ, наймаада, гэрлэлгэдэ, модо тариха, жэмэс ургуулха, огородой ажал хэхэдэ, лотерей болон юумэ шүүхэ аргатай ямаршье юумэндэ хабаадахада, боосо баталхада, баяр ёһололнуудта, шухала эрилтэнүүдые табихада, муу һанаае усадха ёһололнуудта, үхэлтэй холбоотой ёһололнуудта, хүниие хүдөөлхэдэ, хүгжэм, театр, хатар, гимнастикада, тамирай мүрысөөнүүдые хэхэдэ, барилдаанай тэмсээнүүдые хэхэдэ, сэрэгэй албанда, дайнда, шэнэ газарта, гэртээ зөөхэдэ, мори урилдаанда хабаадахада, галда хабаатай ёһололнуудые хэхэдэ һайн. Шэнэ хубсаһа, шэнэ майхан бэлдэхэдэ, залуушуулай, томо хүнэй харюусалга өөр дээрээ абахада, хэлсээ баталхада, дээрэм хэхэдэ, хубараг лама болоходо, нэрэ тушаал үгэхэдэ, нюуса суглаанда хабаадахада, гэрэйнгээ барилгада хабаадахада, эм хэхэдэ, соёлой ажалда муу. Могой, морин, гахай, хулгана жэлтэй зондо һайн. Бишэн, тахяа жэлтэй зондо жасаа араг. Харгы замда гарахада муу, үһэ абахада һайн. Орон дэлхэй дээрэ бэе энхэлүүр һайн ажаһуухатнай болтогой. Баяртай.